اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وسلم. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bi m Baa Taala, ما ننسخ من آية أو ننسها. Aaya 100, aaya 5. A miira jee lem de. Ayiwa. A ko, ما ننسخ من آية, m buka aaya buruka, أو ننسها, walla ŋa ite kiilaa ɲinandi aayoo ɲiŋ na, نأت بخير منها, fo n si feŋ naati miŋ kayiramayaata, miŋ beteyaata, miŋ laakuuta ka tambi wo aayoo ɲiŋ na, i ɲinata miŋ. أو مثلها, walla ŋa a ɲoŋo naati, walla ŋa a ɲoŋo naati. أو مثلها, walla ŋa a ɲoŋo naati. ألم تعلم, Muhammad, fo i maŋ ɲiŋ loŋ, أن الله على كل شيء قدير, ko Ala mu kuwo bee noolaa le ti. ألم تعلم, Muhammad, fo i maŋ ɲiŋ loŋ, أن الله, ko Ala, له ملك السماوات والأرض, saŋolu niŋ bankoo maroo niŋ a maraɲaa be Ala le bulu. وما لكم من دون الله من ولي. Biisiɲoo te ali la Ala koolaa. Niŋ a ko biisiɲoo, a be biisiɲoo miŋ na kaŋ, mansoo miŋ si ke i ye Ala ti, i ye ke a ye joŋo ti. A feŋ te i bulu niŋ a maŋ ke Ala ti. ولا نصير. Hani niŋ duniyaa bee le be ite kanta kaŋ, niŋ Ala maŋ i deemaa, i te deemaaroo soto la. Deemaari baa te i la miŋ tambita Ala la سبحانه وتعالى. أم تريدون أن تسألوا رسولكم. Bari atelu Makkankoolu, fo ali lafita le ka kiilaa, ali ka kiilaa ɲininkaa, ali la kiilaa ka a ɲininkaa, كما سئل موسى, ko Yahuudoolu ye Muusa ɲininkaa ɲaamiŋ, من قبل, janniŋ bii be sii la. Janniŋ bii be sii la. I ye a ɲininkaa, i ko a ye le ko, n lafita le i ye Ala yitandi n na ko. Ŋa fo atelu fanaŋ lafita ka kiilaa ɲininkaa ɲininkaaroolu la, komi Muusa la moolu ye a ɲininkaa ɲininkaari siifaa miŋ. روي أن قريش قالوا يا محمد اجعل لنا الصفا ذهبا ووسع لنا أرض مكة. I ye a je le. I ko kiilaa ye le ko n lafita le i ye Safa konkoo ke n ye sanoo ti. N lafita le faŋ Makka saatewo, konkoolu le be konkoolu le teema, i ye Makka fanundi n ye. Konkoolu, i ye konkoolu ɲorindi n ye. I ye a je le? Wo kumakaŋ siifaalu, wo siifaalu, Muusa fanaŋ na moolu ye a ɲininkaa wo siifaalu. N lafita le i ye Ala yitandi n na. N lafita le i ye ɲiŋ ke n ye. I ye a je le? Ala ko, ومن يتبدل الكفر بالإيمان. Niŋ miŋ ye kaafiriyaa, i ye i la liimaaniyaa taa, i ye a faliŋ kaafiriyaa la, فقد ضل سواء السبيل. Ite maarii filita sila tilindiŋo la le. Sila tooɲaariŋo, ite filita wo le ma. ود كثير من أهل الكتاب. Kitaabu dunkeelu, i jamaa baa le ye ɲiŋ nata. لو يردونكم من بعد إيمانكم. Niŋ i si atelu murundi noo ali la liimaaniyaa koolaa, كفارا, kaafiriyaa kaŋ. Ali la misilimeyaa koolaa, i ye kuwolu fo ali ye, i ye kuwolu yitandi, naafikiyaa kumoolu fo ali ye, miŋ si ali bondi misilimeyaa kono, a ye ali naati kaafiriyaa kono. Ɲiŋ dulaa ali ŋa a jiibee, ntelu la mamoolu, n faaɲolu, katoo bee keta jaŋ ne, niŋ i ye a loŋ ko fatakoolu be jaŋ waatoo meŋ, niŋ palaasi kummaa le wo fintita. I ka muŋ ne ke, ka tee minnu ye i la kaŋo karaŋ, minnu be i la diinoo to, i ka wolu le ke wo palaasi siifaalu to. Ɲiŋ kamma i ye ke ɲaaboo moolu ti. I ye a je le, niŋ wolu faŋo maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka taa banku doo kaŋ, komi Sierra Leone ɲiŋ siifaa, i ye naati jaŋ. Ɲiŋ kamma wolu ye tara kuwolu kunna jaŋ. I ye a je le. Yoo, a jiibee, biriŋ i ye karambuŋ kuwolu kumaasee bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye muŋ ne ke, seefu diŋolu aniŋ moolu minnu ye a loŋ kandaalu le mu i ti, wolu diŋolu, i ka wolu le fenke puru i ye duŋ karambuŋo to. I ye a je le. Ɲiŋ bee, i si ke ɲaaboo dinkiraa to, ɲaaboo dinkiraa miŋ ye a loŋ ko a si doolu fanaŋ falindi ɲiŋ kamma i ye ke komi itelu be ɲaamiŋ. I ye a je le. Wo mu dookuu baaroolu le ti, palaasoolu le wolu ti, surtout diinoo. N na moo jaŋ le yelemata jaŋ minnu ye a loŋ ko misilime diŋolu le mu i ti, misilime lasiloolu le mu i ti, yelemata jaŋ ka taa kaafiriyaa to. I ye a je le. من بعد إيمانكم, ali la liimaaniyaa koolaa, كفارا, ka ali taa kaafiriyaa kaŋ, حسدا, haasidiyaa kamma, من عند أنفسهم, ka bo itelu faŋolu to. من بعد ما تبين لهم الحق, tooɲaa lankenemayaariŋ koolaa i yeŋ, ka a loŋ ko Muhammad niŋ miŋ naata wo le mu tooɲaa ti. فاعفوا واصفحوا. Ɲiŋ waatoo, Kiilaa عليه الصلاة والسلام, miŋ be a nooma, kafoo maŋ wo siyaa baake. Wo le naa Ala ko a ye ko, i ɲaa kaasi i la, yamfa i ye, niŋ i niŋ i benta, buloo dii i la, i niŋ i ye ɲoo kontoŋ. I ye a je le. Wo tumoo jihadoo maŋ naa misilimoolu kaŋ ka kaafiroolu jihadi. Mudaariyaa le be misilimoolu niŋ kaafiroolu teema. Bii n be tiloo miŋ to, biriŋ ŋa a loŋ ka a fo ko bii jihadoo, fanna keloo, kidila keloo, bii n te a fo noo la n be wo le ke la n na lonkaŋ siŋo ti. Bayiri ntelu ye a loŋ ne ko Kiilaa صلى الله عليه وآله وسلم, Ala maŋ a kii kele kamma, Ala ye a kii hayiroo sabatindoo le kamma duniyaa. Muŋ ne ye a tinna keloo dunta a niŋ kaafiroolu teema, kaafiroolu lafita ate le turoo baŋ na, ɲiŋ ne ye a tinna a ye a faŋo niyo kanandi a daa la moo. I ye a faamu baake le. Bari wo ɲaa wo ɲarandiŋ, n tanoolu ka n tuumi ɲiŋ ne la ko misilimoolu mu fitinantuŋolu le ti. Ɲiŋ duniyaa kono fitinoolu miŋ bee ka je, i ka misilimoolu le tuumi. Ayiwa. Wo le naa Ala ko a ye ko yamfa, i ye mooyaa duŋ i niŋ i teema, i ye hadamadiyaa, i ye buloo dii i la, i niŋ i ye ɲoo kontoŋ, حتى يأتي الله بأمره. Hani fo Ala la yaamaroo ye naa i kaŋ waatoo miŋ, waatoo miŋ na ite ɲanta ka jihadoo ke, waatoo miŋ na i ɲanta ka tooɲaa sabatindi niŋ semboo. إن الله, Ala, على كل شيء قدير. Ala mu kuwo bee noolaa le ti. وأقيموا الصلاة, ali saloo londi, ko a fota ali ye ɲaamiŋ, Kiilaa ye ali karandi a la ɲaamiŋ. وآتوا الزكاة, ali ye jakoo bondi ko Kiilaa ye a fo ali ye ɲaamiŋ. وما تقدموا لأنفسكم من خير, ali te kayira kuu tambindi la ali ɲaa to, ali ye kayira kuu wo kayira kuu baara, ali ye a tambindi ali ɲaa to, تجدوه عند الله, ali be a tara la Ala yaa le, a baraajoo tara la Ala yaa le. إن الله, kaatuŋ Ala, بما تعملون بصير, ali ka miŋ wo miŋ ke, Ala ɲaa be a la. وقالوا, i ko, لن يدخل الجنة, i ko moo te duŋ na arijanna, إلا من كان هودا, fo miŋ ye a loŋ ko i keta Alyahudoo le ti, أو نصارى, walla duŋ i be nasaaraayaa diinoo le kono. Niŋ ŋa a jiibee, i ye a fo dulaa doo to, وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. I dammaalu faŋo ka a fo ɲoo ye ɲinnu maŋ tara diina kaŋ, ɲinnu maŋ tara kuu soobee kaŋ. Ala ko تلك أمانيهم. Itelu la nata kuwo le mu wo ti. Haa, wo mu i la nata kuwo le ti. قل, Kiilaa, a fo i ye ko, هاتوا برهانكم. Niŋ daliila koyoo be ali bulu, ali si miŋ yitandi n na, miŋ ye a yitandi ko atelu mu arijanna diŋolu le ti, ntelu maŋ ke arijanna diŋo ti. Ali a naati baŋ. إن كنتم صادقين. Niŋ a ye a tara tooɲaa tooɲaa ali ka miŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. بلى, Ala naata naa sabatindiroo ke, jaabiroo ke. A ko بلى, tooɲaa be daamiŋ, من أسلم وجهه لله. Niŋ miŋ ye a faŋ koloŋ Ala Taalaa ye, وهو محسن, I la faŋ koloŋo ɲiŋ maŋ ke ɲiŋ ti doroŋ, n sonta Ala la Alayaa la, nte mu Ala la joŋo le ti. Bari i sonta i ye ke Ala la Alqur'aanoo ɲiŋ tooɲaandirilaa ti. Muhsin. Ha? Al-ihsan. An ta'buda Allaha ka'annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. I ye Ala batu ko Ala ɲaa be i la, niŋ i maŋ Ala je, Ala ɲaa be ite la. Ha? Falahu ajruhu, wo maarii la joo be a ye, inda rabbihi, a maariyo yaa, wala khawfun alayhim, silaŋ te i kaŋ, wala hum yahzanuna, i te sunu la fanaŋ. Wa qalatil yahud, maa je m be miŋ fo kaŋ nuŋ. Wa qalatil yahud, Yahudoolu ko, laysatin nasara ala shay. I ko Nasaaraalu maŋ tara feŋ kaŋ, i maŋ tara diina kaŋ. Fo i ye Nabiyullah Isa tuumi kuma kannu la miŋ ye a loŋ ko moo kendoo te wo fo la, moo Ala la annabiyomoo ma, Ala la kiilaariyaamoo. Wa qalatin nasara, Nasaaraalu fanaŋ ko, laysatil yahudu ala shay'in. I ko Yahudoolu te feŋ kaŋ, i te diina soobee kaŋ, kaatuŋ biriŋ Ala ye Nabiyullah Isa kii, itelu le keta Isa kelelaa ti, itelu le keta Isa fitinalaa ti. Ha? Woto i maŋ tara tooɲaa. Wa hum yatluna alkitaba. Bari ɲinnu bee be kitaaboo karaŋ kaŋ. I la kitaaboo, Tawraatoo tiyolu be Tawraatoo karaŋ kaŋ, Injiiloo tiyo be Injiiloo karaŋ kaŋ. Ala ko, kadhalika qala alladhina la ya'lamun. Lombaloolu fanaŋ ye a fo teŋ ne, wo lemu kaafiroolu ye ɲiŋ, wolu fanaŋ ye wo le fo, mithla qawlihim, i la kumoo ɲoŋo. Miŋ be ko i la kumoo ɲoŋo, kaafiroolu fanaŋ ye ɲiŋ ne fo. Ɲinnu minnu be ka taa ɲiŋ jaamaŋolu to, i be tafankoolu ke la. Ɲinnu te kuu kaŋ. Ɲinnu te kuu kaŋ. Ɲinnu miŋ ka taa coojolu niŋ feŋ, i te kuu kaŋ. Haa, i fanaŋ be looriŋ i la jalambatoo. Haa, wo le ye a tinna niŋ i la moo faata nuŋ, m maŋ a loŋ fo hani saayiŋ i ka a ke le. I ka taa furewo ɲininkaa muŋ ne ye a tinna i sonta fenkoo ye a to do, malaayikoo ye naa i faa. Haa, ite fondinkee to, ite ke kananto, i semboo be i la, i ye soŋ malaayikoo ye naa i faa. Haa? Niŋ i bi taa dandaŋ na kaburoo fanaŋ to, i naa kata, bari niŋ i taata i si jooraŋolu dii a la, i si a niŋ jooraŋolu baari, i ka a fo a ye naa, naa te, naa i tara jaŋ butuwo, i si feŋ feŋ ke wo la. A kendoo, a maŋ a faŋ sansaŋ noo, a furewo, Allahu akbar. Fallahu Ala yahkum baynahum yawma alqiyamati. Ala be kiitii la i teema le alkiyama, fima kanu fihi yakhtalifuna, i be waaliiriŋ miŋ to. Wa man adlam, jumaa le si tooɲeeroo ke? Haa? Tooɲeeroo de, ŋa a miira de butuwo na, n ko kaŋo to. Haa? Boyinkandiroo. Boyinkandiroo, barakallahu fik. Barakallahu fik. Jumaa le si boyinkandiroo ke, mimman, ka siyaa moo ti, mana'a masajida Allahi, miŋ ye moolu kumandi Ala la misiroolu duŋo la, Ala la jaamaŋolu batoo la, an yudhkara fiha ismuhu, ko i kana Ala Taala too finkoŋ jee. I ye a je de. Masha Allah. Kumandi wo, niŋ i maŋ a bo moolu doolu ye ɲoo to. I ye a faamu la de. Minnu ka moolu kumandi, minnu ka bantambili moolu niŋ Ala la misiroolu teema, Ala niŋ moolu la jaamaŋolu teema. Haa? Wa sa'a fi kharabiha. A maarii maŋ daŋ ka bantambili moolu niŋ Ala la jaamaŋolu teema, bari a maarii faŋo la katoo keta miŋ ti, wo le mu wo jaamaŋolu ye ke baalu niŋ faloolu laadulaa ti. I maana, jee ye buruka, a ye ke tumbuŋo ti. Ala ko ulaika, wo lemu de, wo moolu, ma kana lahum an yadkhuluha. A maŋ ɲaŋ kuu koolaa, niŋ a tara atelu la semboo naata naa wo moolu manankuŋ noo. A maŋ daa wolu ye duŋ wo jaamaŋolu kono, illa khaifin. Fo i ye tara silandiŋ. Bayiri kunuŋ semboo be n na, ŋa ɲiŋ kuwolu fenke. Bari m maŋ a loŋ fo niŋ n futata ɲiŋ dulaa to i be n kelendi la le baŋ. Lahum fi dunya khizyun. Dooyaa le be i kaŋ duniyaa jaŋ. Wa lahum fil akhirati adhabun adhimun. Yankankati baa wo le be laariŋ i kaŋ alkiyaama. Walillahi al-mashriqu wal maghribu. Tiliboo niŋ tilijii bee mu Ala taa le ti. Fa aynama tuwallu, ali ye ali ɲaa tiliŋ daa wo daa, walla ali be ali ɲaa tiliŋ na waati wo waati, Fa thamma wajhullahi. Ali be Ala Taala tara la jee le bidaa, bi maana ali Ala la wo ɲaatiliŋ dulaa ɲiŋ, ali ali ɲaatiliŋ jee. Ha? M maŋ a loŋ fo ŋa a faham. Ay jihatuhu allati amara biha. Ala ye yaamaroo ke ko ɲaatiliŋ dulaa ye ke daameŋ maafaŋ na, ali ali ɲaatiliŋ. Ɲiŋ dinkiraa to niŋ ŋa a jiibee, Indonesia, Malaysia, India, China, Japan, ɲinnu bee be Maka ye tiliboo le la. I ye a faamu baake le. Woto niŋ wolu be sali la, i ka i ɲaatiliŋ tilijiyo le la. Fo ɲiŋ kamma i si qibla soto. I ka i ɲaatiliŋ qibla le la. Ntelu jaŋ niŋ n ka a fo moolu ye ko niŋ i be sali la i ka i ɲaatiliŋ tiliboo la. Bayiri Kaaba be n ɲe tiliboo le la. Wo le ye a tinna n neŋolu dalita n ka a fo moolu ye ko i ye i ɲaatiliŋ tiliboo la. Bari miŋ sahata wo le mu i ɲaatiliŋ qibla la. Wo le mu Kaaba be daamiŋ. I ye a je de. Australia be Maka ye kulubaa maafaŋo le. Niŋ wolu be ɲaatiliŋ, i ka i ɲaatiliŋ maraa maafaŋo le. I ye a je de. Yoo, niŋ i taata Turkiya, i ye a faamu baake le, Russia, aniŋ banku jamaa wo maafaŋolu la, wolu fanaŋ be Maka ye maraa maafaŋolu la, niŋ i be ɲaatiliŋ, i ka i ɲaatiliŋ naŋ bulubaa maafaŋo la. Ntelu miŋ be a ye tilijiyo la, niŋ n be ɲaatiliŋ naŋ, n ka ɲaatiliŋ tiliboo le. I ye a je de, a ko woto ali ali ɲaatiliŋ, Ala ye yaamaroo dii ko ali ye ali ɲaatiliŋ daameŋ maafaŋ na, wo le mu Kaaba ti. Haa. Inna Allaha, Ala, wasi'un alim. Ala mansayaa fanuta le, ate mansoo mu lonnaa le ti. I ye a je de. Yoo, bari Ibn Umar, Seydina Umar dimmaa, yoo, niŋ i ko Ibn Abbas, i ko Ibn Umar. Ɲinnu bee mu toomaa kiliŋo le ti. I bee too mu Abdullahi le ti. I ye a faamu baake le. Ɲiŋ ne ye a tinna kitaabu safeelaalu ka i bondi ɲoo to, i ka i koorandi faaɲolu la. Ibn Abbas, Ibn Umar. Haa, niŋ i ko Abdullahi, i ye a je le, i danta wo dammaa to, i be a fo, i be i faŋ ɲininkaa, biriŋ i ye i loŋ, i be i faŋ ɲininkaa la, jumaa, a be Abdullahi jumaa le. Bari Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Umar. I ye a je le. Umar dimmaa Abdullahi, wo le ye ɲiŋ bankee, a ko, nazalat fi salatil musafir ala rahila aynama tawajjahat. I ye a faamu baake le. Ate ko ɲiŋ aayoo ɲiŋ jiita taamalaa le la kuwo la. Taamalaa miŋ ye a loŋ ko a be wula jeeroo kono, walla a be Sahara kono, sali waatoo siita, a maŋ a loŋ Kaaba be maafaŋ jumaa le la. Fa samma wajhullah. I ɲaatiliŋ daa wo daa, i be Ala Taala la ɲaatiliŋ dulaa le waliŋ kaŋ wo dinkiraa. Biriŋ i ye saloo ŋanne, i ko i be wo saloo le ke. Ɲiŋ ne ye a tinna niŋ i be plane kono, sali waatoo siita, kana a fo ko m batu niŋ n futata ŋa n na saloo. Fo a be futa la, i ye a loŋ ne, hani. I be motoo kono, motoo be taa kaŋ, sali waatoo siita. Aduŋ ali te a fo noo la driver ye loo ŋa sali. I ye a faamu baake le. Sali waatoo siita, salijio be ite la, i be daamiŋ sali, motoo ye a ɲaatiliŋ daa wo daa. Haa, niŋ i futata kayira kono, falhamdulillah, niŋ kuu keta i la, i niŋ salijuloo maŋ taa. Bari ntelu jelu, moo jelu le ka a fo niŋ n futata ŋa sinaŋ n na saloo. Haa. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan. I ko Ala, a ye diŋo le soto, subhanahu, Ala seneyaata wo yeŋ ne. Ala seneyaata wo yeŋ ne. Bal, wo kumoo faŋo tu jee, lahu ma fi samawati wal ard. Minnu be saŋolu to, aniŋ minnu be bankoo to, ɲinnu bee be Ala le la maroo koto. Ɲinnu bee mu Ala la daafeŋolu le ti, ɲinnu bee mu Ala la joŋolu le ti. I maŋ a je a ko kullun lahu qanitun. Ɲinnu bee mu fanjiilaa le ti Ala Taala ye. Haa. Hani kaafiroo, niŋ kuraŋo dikita a la, a si a fo, Ala maa le ye n kendeyaa. Haa, a ka soŋ Ala la mansayaa la wo waati. Haa. Badi'u samawati wal ard. Haa. Niŋ i ko badi'u, aniŋ khaliqu, i ye a je le, fatoo be jee. Badi'u, feŋo miŋ nene maŋ soto, i ye a sotondi, i ka a fo le ko ate le ye ɲiŋ feŋo sotondi. Wo le ye a tinna i ka a fo bidaa. Bidaa, bi maana miŋ maŋ tara diinoo kono, i ye a keerindi diinoo kono. I ka a fo le bidaa. Yoo, ntelu la N'Ko kaŋo to, niŋ i ko moo ye kaari mu bidankankewo le ti, i ko kaari mu tulunnaa le ti. Feŋ wo feŋ moo soobewo te a ke la, i ye wo koorandi a kaŋ ne. Moo soobewo te miŋ ke la, i ye wo le koorandi, kaari mu bidankankewo le. Bi maanaa feŋ wo feŋ mu feŋ tiɲaariŋo ti, a maarii ka wo le ke. I ye a je le. Bari niŋ i ko Araaboolu la kaŋo to bidaa, bi maanaa miŋ nene maŋ soto, a maarii ye a soto le. Ala naa ko, badi'u samawati. Ate le ye saŋolu sotondi, wal ardi, aniŋ ɲiŋ bankoo. I maŋ soto nuŋ, Ala Taalaa le ye i soto. Wo lem de, wa idha qada amran, wala, wa idha qada amran. Niŋ Ala lafita ka kuu ke. Wala nana ko niŋ a kiitita kuu la, fa innama yaqulu lahu, a ka a fo wo feŋo ye ne kun, ke, fa yakunu, wo ye ke. I ye a je le. Wo le ye a tinna minnu ye kaŋo moyi baake, i ka a fo ko Ala Taalaa la yaamaroo la tariyaa ka ke. I ka a fo bayna al kafi wan nun. Haa. Kun. Kaafoo niŋ nuunoo, i ka a be wo le faŋo teema. Niŋ a ko a ye kuu fo, janniŋ a be nuunoo fo la, Ala Taalaa lafita miŋ ye ke, wo be ke la. Haa. Wa qala alladhina la ya'lamun. Lombaloolu minnu mu kaafiroolu ti, i maŋ kitaabu karaŋ, i maŋ kitaaboolu loŋ. I ko, lawla yukallimuna Allahu. Tunko nuŋ Ala ka diyaamu ntelu fanaŋ ye, Ala ka daali ntelu ye. I ye a je le, komi a diyaamuta Muusa ye ɲaamiŋ. Ala diyaamuta Muusa ye, Muusa ka a la kumoo moyi. Woto, muŋ ne ye a tinna Ala maŋ diyaamu ntelu ye, niŋ a lafita ŋa kandi? Aw ta'tina ayatun. Walla kiilaariyaamoolu minnu ko Ala le ye ɲiŋ aayoo jindi, Jibril naata a ko i ye teŋ, muŋ ne na Jibril buka naa ntelu bee kaŋ a ye a fo m bee? Haa. Ala ko, kadhalika qala alladhina min qablihim. Minnu ye i saabaŋ duniyaa ɲiŋ kono, wolu fanaŋ ye ɲiŋ kumoo, wolu fanaŋ ye wo le fo. Mithla qawlihim, i la kumoo ɲoŋo. Tashabahat qulubuhum. I la miirali ɲaa, i sondomi miira ɲaalu muluyaata le. Haa, waroo miŋ be sondomoo kono, miŋ ye a tinna i maŋ soŋ bula la kiilaalu nooma, aniŋ miŋ be wo moo foloolu taa kono, a be ɲiŋ bee mu siifaa kiliŋo le ti. Haa, qad bayyana al-ayati, ŋa aayoolu koyindi, ŋa i faramansandi, li qawmin, moolu ye, yuqinuna, minnu be dankeneyaa la. Inna arsalnaka bil haqqi, nte Ala ye ite Muhammad kii niŋ tooɲaa le la. Bashiran, i ye ke moolu ye seewandirilaa ti, minnu bulata i la yaamaroo nooma arijanna la, wa nadhiran, i ye moolu masilandi minnu be balanna i la yaamaroo la jahannama la. Minnu ye i la yaamaroo sooki, balanta Ala Taalaa la yaamaroo la, i taa dulaa wo le mu jahannama. I ye bankoo konkoŋ i ye. Minnu bulata yaamaroo nooma, i ye i seewandi ko i bi taa arijanna la. Wala tus'al, i te ite kiilaa ɲininkaa la, an ashabil jahimi, jahannama dunkewolu la, muŋ ne ye a tinna i taata jahannama. Kaatu i ye kiilaariyaa wo futandi. Haa. Walan tarda anka al-yahud. Yahudoolu te duɲa la ite Muhammad ma. Wala nasara. Nasaraalu fanaŋ te duɲa la i ma, hatta tattabi'a millatahum. Fo i ye bula i la taarambuloo nooma, i la siloo nooma. Haa, fo i ye bula i la siloo nooma. Ali a jiibee, ntelu la jaŋ, niŋ n taata n na kiitii dulaalu to, n na kiitii dulaalu to, kaadiyolu be n na bankoo kaŋ jaŋ. I maŋ na justice minnu be marariŋ kiitiyo niŋ tiliŋo dinkiraa la, i maŋ i hakili yiriwandi ka a yitandi i la ka a fo ko ɲiŋ miŋ ka ke teŋ, ɲiŋ te taarambuloo ti. Bayiri nasaaraalu niŋ i be i kali la, i ka i la kitaaboo muta i bulu le i ye i kali. I ka n fanaŋ na kitaaboo dii n na ŋa n kali. A fo billahi, wallahi, tallahi, n bi naa miŋ fo la tooɲaa le, tooɲaa koolaa n te feŋ wo feŋ fo la Ala n maakoyi. A be ɲiŋ Alkuraanoo kono le baŋ? Ɲiŋ kaliɲaa. Kiilaa la hadiisa jumaa le ye a fo n ɲe? A be ntelu le bulu jaŋ. Haa, wo nasaaraalu minnu ye n mara nuŋ kunuŋ, i la diinoo, i lafita n diyaakuyaa ke la i la diinoo moolu ti, i maŋ a ke noo. I la taarambuloo doolu bi jee, i ye wolu la n kuŋo kaŋ niŋ sonta a la. A fele hani na n faŋ soto sanji 58 koolaa, n be i la siloo wo noo. N be i la siloo noo. Haa? I la kaŋo niŋ i ye a fo a tiɲaata i bulu, hani miŋ maŋ a moyi a si i je le. Haa. Bari i la kaŋo fo, i fo i ye miŋ suusuu, a fo i ye a tiɲaa baŋ, fo moo be soto la miŋ be i je la le? Moo te i je la le, maarii be a fo la a lafita ɲiŋ ne fo la. N be daŋ na wo le. Haa. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Haa. Niŋ a ye a tara nuŋ ka Alkuraanoo taki noo a takiɲaa ɲaama, doo be kiiti kata la saatewo kono jee, a te kiiti kata la. Haa? Ŋa a miira niŋ musoo niŋ kewo waaliita diŋo la kuwo to, kaliɲaa le be a la. Miŋ mu Alkuraanoo takiɲaa ti. Haa? Seefu doo sotota ɲoomi, ŋa a miira a ka moolu takindi noo Alkuraanoo la wo le ɲaa. Haa? I ko hani a tara ite le boloota, niŋ kuma fota i bulu miŋ maŋ ke tooɲaa ti jee, sa a masiiboo si bo i ye. Ɲiŋ ne mu siloo. I ka kule kasanke. Nte faŋo je. Yoo, kasankeeroo wo daa te jee, bari ka i kali. I faŋ na. Yoo, bari ka i kali ko Alkuraanoo ye a fo n ye ɲaamiŋ. Kali naani la, luulunjaŋo i ye i faŋ danka. I ye a faamu baake le. Niŋ ŋa a tara n ka Alkuraanoo taki noo wo le ɲaama, tonno Alkuraanoo takilaa si dooyaa ɲiŋ bankoo. Haa, bari i ye a loŋ ko a be kuu le ke la. Haa. Bari ŋa kiitilaa moyi le faŋ, ka a fo ko moo jelu le ye kali ɲiŋ Alkuraanoo la, i ka naa loo kene baa to, i ka faniyaa fo, fo moo bee ka a loŋ i ka faniyaa le fo. Kiitilaa, wo le ka ɲiŋ fo. Ka wo ke. Aha. قل, kiilaa fo, إن هدى الله, Ala la kandoo de, هو الهدى, wo le mu kandoo ti. Haa, الذي رضي لعباده, Ala duɲata kandoo miŋ na a la joŋolu ye, wo le mu misilimiyaa ɲiŋ ti, wo le mu taarambuloo ɲiŋ ti. ولئن اتبعت أهواءهم, niŋ i bulata ɲiŋ moolu la niidiyaa nooma, بعد الذي جاءك من العلم, londoo tooɲaa naariŋ koolaa ite Muhammad kaŋ ko misilimiyaa wo le mu tooɲaa ti, i ye bula diinoo ɲiŋ nooma, ما لك من الله من ولي. Biisiɲoo te tara la i ye Ala Taalaa yaa يوم القيامة ولا نصير, aniŋ deemaarilaa. Niŋ kiilaa foota wo la, ntelu be ke la ɲaadi? الذين آتيناهم الكتاب, ŋa kitaaboo dii minnu la, يتلونه حق تلاوته, i ka a karaŋ a karaŋɲaa ɲaama, يقرؤونه حق قراءته في الترتيل وأداء الحروف والتدبر والتفكر. Haa? I ka a karaŋ, i ka a taasi, i ka a miira, komi Ala Taalaa la daaloo ɲiŋ ka ɲiŋ ne fo n ye. A ko, Ala ko, أولئك يؤمنون به. Wolu niŋ i ye Alkuraanoo ɲiŋ karaŋ, i be laa la a la. I be laa la Alkuraanoo ɲiŋ na, i be a tooɲaayandi la. ومن يكفر به. Miŋ moo te kaafiriyaa la Alkuraanoo ɲiŋ ma, walla miŋ kaafiriyaata Alkuraanoo ɲiŋ ma, فأولئك هم الخاسرون. Wolu le mu moolu ti minnu kasaarata. يا بني إسرائيل, atelu Yakuba diŋolu, اذكروا نعمتي التي, ali n na neemoo finkoŋ, neemoo miŋ, أنعمت عليكم, ŋa wo neemoo miŋ ke ali ye, وأني فضلتكم على العالمين. Ali la jamaanoo moolu, nte Ala ye ali fisiyandi wo moolu ti. Fo i ka a fo ko ntelu mu Ala la joŋ suwandiriŋolu le ti. Haa, ntelu mu Ala la joŋ suwandiriŋolu le ti. واتقوا يوما, ali silaŋ luŋo ɲa, لا تجزي نفس عن نفس شيئا. Misilime nii te noori ke la kaafiri nii ye feŋ na luŋo miŋ. Misilimoo, a te kuu noo la kaafiroo ye luŋo miŋ. I ye a je le. ولا يقبل منها عدل. Aduŋ i te kuma kaari taa la wo luŋo moo yeŋ. Ko kaari mu fankamaa baa le ti. Haa? A la naafuloo la, a be wo le ke la kuma kaa la fo ɲiŋ kamma a ye taa arijanna. Walla diŋ jamaa le be a bulu, Ala Taala ye wo diŋolu bee samba jahannama, ye ate samba arijanna? Hani. ولا تنفعها شفاعة. Kanjoorilaa fanaŋ na kanjooroo te wo kaafiroo nafaa la. ولا هم ينصرون. Aduŋ i te deemaa baa soto la wo luŋo. Moo te feŋ te tara la jee miŋ be i maakoyi la. وإذ, Ala ko tumoo miŋ i miira waatoo la, ابتلى إبراهيم ربه. Ala ye Ibrahima Maarii ye a kotoboo. Ibtilaa jaŋ jarabiroo le mu. Bari jarabiroo miŋ mu, wo le mu kotobooroo ti. بكلمات, kumakaŋolu la. Kumakaŋolu. I ye a je le, فأتمهن, a ye i timmandi, Ibrahima ye wo kumakaŋolu ɲiŋ timmandi. اختبره بأوامر ونواهي. I ye a je le, Ala ye Ibrahima, Ala ye a kotoboo yaamari kuwolu la aniŋ fatandiri kuwolu. Misaaloo to, niŋ i taata Suuratu Najmi, Ala ka a fo, وإبراهيم الذي وفى. Ibrahima miŋ ye a loŋ ko Ala ye a yaamari miŋ la, a ye i maafandi, a ye a ke, i maafaata. Suuratul Baqara ko, رب اجعل هذا بلدا آمنا. Maarii, ɲiŋ saatewo ke saatee laamaaniyaariŋo ti. I ye a fahaamu baake le. Niŋ n naata ɲiŋ aayoo ɲiŋ nooma, n be a tara la, jamaa baa ka miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti, kuu dantaŋo Ala ye wolu laa Ibrahima kaŋ, Ibrahima ye wolu ke, Ala ye ka a fo wolu la ko ibtilaa, wo le mu kotobooroo ti, walla wo le mu jarabiroo ti, Ala ye miŋ laa Ibrahima kaŋ. Foloo, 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 wo le mu ka ɲiŋ nuntiyo ɲiŋ ka a lii. I ka a fo meŋ, قص الشارب, ka nuntiyo lii. والسواك, aniŋ ɲiŋ joosoo, والمضمضة والاستنشاق, aniŋ ka daa kuju-kuju, aniŋ ka, i ka a fo ɲaadii le, ka jiyo dundi nuŋo kono ka a fintindi. Nuŋ suruboo, wo le be misaali fee kuŋo la karoo la. I ye a fahaamu baake le. Aniŋ kuu luulu fanaŋ kotenke, miŋ be ko sunnoo ka taa sunnoo to. Kewolu ka taa sunnoo to, komi musoolu fanaŋ ka, i ka a fo miŋ na, khitaan mu kewolu taa ti, khifaadoo le musoolu taa ti. I ye a fahaamu baake le. Aniŋ ka ŋonsiŋolu kuntu. Ka i ŋonsiŋo kuntu, i ye a je le, ka daba kototiyo ka a lii, aniŋ ka ŋene kototiyo lii. Kitaabu tii jamaa le ye ɲiŋ yitandi ka a fo ko Ala ye Ibrahima jarabi ɲiŋ ne. A ye i maafandi. Bari, niŋ ŋa a jiibee baake, wo le ye a tinna n ka a fo ko, aayoo doolu bi jee mutashabihaatoolu le mu Alqur'aanoo kono. Doolu ye ta'wiloo ɲininkaa, i ka a fo miŋ ye ka a fasari. Doolu maŋ ta'wiloo ɲininkaa. A kuloo be laariŋ ɲaamiŋ, i ye a karaŋ wo ɲaa. Komi kunuŋ ŋa aayoo miŋ yitandi, Haruta niŋ Maruta. Aayoo be laariŋ ɲaamiŋ, i be a karaŋ na wo le ɲaama. Niŋ i maŋ lafi jahasoo naati la i kuŋo kono. I maŋ lafi kuŋo miiroo ye duŋ ɲoo to. I ye a fahaamu baake le. Malaayikoolu te Ala sooki la fo Ala ye i jarabi ka hadamadiŋyaa duŋ i sondomoo kono, i naa ka naa jeenoo niŋ doloo miŋ jaŋ ka moo faa jaŋ. Hani. I ye a je de. Fo wolu ye naa moolu karandi koritewo la. Hani. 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 Bari kuloo ye a laa ɲaamiŋ, niŋ i ye a taa wo ɲaama doroŋ, i maarii dahaata. I ye a fahaamu baake. Ɲiŋ fanaŋ, Ala ye dunoolu miŋ laa Ibrahima kaŋ, jarabiri kuwolu. Ŋa a taa biriŋ Ibrahima dindimmaa. Moo miŋ faa ye a forcé, a ye a diyaa kuyaa, a ko a ye taa, i ye taa jalaŋo waafi n ɲe. Kaatu wo le mu n na baluuraŋo ti. A ka taa waafi, a ka a fo jumaa le be Ala sanna, Ala miŋ muka kuu bo noo a faŋ kaŋ, a muka kuu laa noo a faŋ. A muka moo nafaa fo niŋ a ye i toora. Muŋ na ɲiŋ maarii juleyaa noo? A muka sannaa soto. Biriŋ Ibrahima ka a fo a ye ko ali maŋ tara feŋ batuŋ kaŋ fo bere kenseŋo miŋ atelu faŋolu ye faniyaa, alolu miŋ tomboŋ a fayi, ali fayi. Fo a labanta muŋ ne ke la? A ye a bayi, a ye a. Ɲiŋ mu kotobooroo le ti. Ɲiŋ mu kotobooroo le ti. Kaatu a la bayoo, niŋ doo le ma, niŋ n bota n faa yaa, n bi taa mintoo le. Woto n bata n faa ye miŋ fo, ŋa a ke. Naam. Bari Ala la kilimbaayaa, feŋ maŋ a tunna Ibrahima ye faliŋ. I ye Ibrahima fayi dimbaa kono le. Wo biriŋ i bi naa a fayi la dimbaa kono, Jibril naata a ko a ye ko, i suulata deemaaroolu la baŋ? A ko Jibril ye ko, ite bulu hani. Woto miŋ ye i kii naŋ, n be suula la wolu la deemaaroo, bari ite bulu hani. Niŋ moo doo le mu jaŋ, niŋ i be a fayi la dimbaa kaŋ, a si a fo i ye ali lafita miŋ na, n sonta. Ɲiŋ mu kotobooroo le ti. Naam. Moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ diŋo soto fo sanji 100, sanji 20. Ala ye diŋo dii a la. Wo diŋo ye cafu. A ka boriŋ boriŋ a nooma, Ala ko a ye a kana teŋ. Niŋ ɲiŋ maŋ laa Ala Taala la. Jarabiri le tambita a la baŋ? Jarabiri maŋ tambi a la. Bari liimaaniyaa ye a tunna Ibrahima maŋ soŋ. Woto nte ye a muta ka a fo ko ɲiŋ ne mu jarabiroo ti. Ibtilaa'oo miŋ keta Ibrahima la, ɲiŋ doolu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko Ibrahima la sunnoo le mu, a la taarambuloolu le mu ɲiŋ ti. I ye a faamu baake le. Bari ibtilaa'oolu minnu keta a la, wolu le mu ɲinnu ti. Minnu ye a loŋ ko i ye a soto le, miŋ si moo bondi diinoo kaŋ, a ye i kaafiriyandi, bari wo ye ate la misilimeyaa le sabati. Haa. Woto m maŋ a loŋ fo ali be soŋ na m ma baŋ? Haa? Haa. Jaraboo loŋ doroŋ, ka moo test examoo la, ka examoo dii moo la, niŋ m be a fo la na tubaabu kaŋo. Ka kotobooroo dii i la fo. Bari saayiŋ niŋ i ko moo ye ko, i bora, i bo ye feŋ ke, i la mustaasoo lii. Ŋa a miira i ye a yaamari. I daba koto tiyo lii. I ye a yaamari. Haa? Ɲiŋ ke, ɲiŋ ke, ɲiŋ ke, wo mu yaamaroo le. Bari jaraboo mu miŋ ti tooɲaa tooɲaa, wo le ɲiŋ ti, i faa i la koridaa kono, a ye i bayi. Fo be soŋ na le baŋ puru i ye taa halaki wuloo. I si halaki baŋ? Koo kuu si laa noo kaŋ jee. Bari i sonta ko woto miŋ jarita n ɲe, wo le mu Ala ti. I ka wo le jaraboo. Ɲiŋ doolu mu kuwolu le ti minnu ye a loŋ seneyaa la karoo la le. Yaamaroo le wo ti. Wo le ye a tinna tafsir. Luŋ kono niŋ i be feŋ taa la jee, wo le mu fo suŋ. Bayiri keebaa maa wo dimi. Haa. A wo fo jee, wo be se ke jaraboo ti niŋ koleyaa. Wo faŋo te jarabi ti, bayiri feŋ ne mu a je ka a fo ko a si miŋ ke noo hadamadiŋo, wo le be a be hadamadiŋo tanka la kuuraŋ jamaa le la. I ye a faamu baake le. I ka a fo ɲaadii le, nuŋ kono tiyo siyaata, a futata temboo doo to, niŋ i maŋ a bondi, hani a tara nuŋ saasaa be i la, puru ka i nuŋo feeyaa, ka ke i bulu puru fenkoo ti, suula kuwo ti. Ka wo bondi, wo mu ite faŋo maakoyiraŋo le ti. I ye a faamu baake le. Bii m be temboo miŋ to, nasaaraalu, n si a fo fata koyoo doolu, i ka i dinkewolu samba sunnoo to. Muŋ ne ye a tinna i ka i samba sunnoo to? I ka a ke kuuraŋ jamaa le, a ka a sababuyaa ko kuuraŋ jamaa ka i tanka wo le. Woto yaara Ibrahima la wo kewo, i ye a faamu baake le, misilimoolu la wo kewo, Yahuudoolu la wo kewo, yaara wo kuu le, nafaa le be wo kooma. Ɲiŋ te jarabiri. Wo mu ite faŋo le jaaralaŋo le ti. I ye a faamu baake le. Bari miŋ si a tunna, i ye a fo, ɲiŋ diinoo a maŋ jari wo la. A maŋ jari wo la ko. M be mansoo miŋ batu kaŋ, niŋ ɲiŋ ne be laa la n kaŋ, woto ŋa a tu jee, ŋa ke komi doolu be jee. Ɲiŋ ne mu jarabiroo ti. Diŋo miŋ i ye a soto fanaŋ, wo diŋo i maŋ a miira ko i be a soto la. Ala ye a dii i la ko, a ye naa fo i ye a kana teŋ. Ɲiŋ ne ye a tunna biriŋ Ibrahima ye ɲinnu bee ke, Ala ko, qala, Ala ko, inni ja'iluka linnasi imaman. M be i ke la moolu ye yaakaraŋo le ti. Niŋ i ye a moyi imam, moolu ka i yaakaa a la le. Niŋ a tambita ɲaato, niŋ a ko Allahu akbar, i ko Allahu akbar. Niŋ a ko a ye sujudoo ke, rukuŋo ke, a ye rukuŋo ke. Niŋ a ye sujudoo ke, a ye sujudoo ke. Yaakaraŋo. Ala ko a ye m be i ke la yaakaraŋo le ti moolu ye. Qal, Ibrahima fanaŋ, jusulaa, i ye a loŋ niŋ, masha Allah. Saatewo ɲiŋ bee jiibee, ko m be ite le ke la n na saatewo mansa ti. I ye mansayaa la diyaa jiibee, ko niŋ nte bota jee doo, n diŋolu, moo doolu bi naa i mara le, ko niŋ ali be n ke la mansa ti, ali fanaŋ niŋ n te jaŋ de, ali ye n diŋolu fanaŋ ke a ti. Ibrahima fanaŋ, Wo kayirabaa ɲiŋ a maŋ a ŋaniyaa a dammaa ye. Kiilaa baa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ka misilimoolu bee deŋ duwaa baa kiliŋo la. Haa? Bari annabiyoo jamaa le tambita minnu ye a loŋ ko i la dimbaayaalu i maŋ i tu jee. A ye a je le. Qaala, a ko, wa min dhurriyyati. N na dimbaayaalu fanaŋ kono ko, i ye doolu ke fenkoo ti, yaakaraŋo ti, ɲaatonkoolu ti. I ye a je le. Qaala, Ala ko a ye ko, la yanalu ahdiya adh-dhalimin. Fantooɲeelaalu de, wolu te nte la laahidoo soto la. Haa, aduŋ i la dimbaayaalu kono, moolu be soto la i kono le, minnu be ke la fantooɲeelaa. Ɲiŋ ne ye a tinna annabiyomoo miŋ bota Nabiyullah Ibrahim bonsuŋolu kono, a toboolu to, a siyaata moo 30 ti. A siyaata moo 30. Haa. Wa idh, tumoo miŋ na, ja'alna al-bayta, ŋa Alikaaba ke, mathabatan linnasi, moolu la taaniŋ naa dulaa ti. I ye a je, al-mathaba bi ma'na marji'an lil hujjaji wal ummar. Yatafarraquna anhu thumma yathubuna ilayhi. I ye a je, dinkiraa miŋ ye a loŋ ko seruŋ kafoolu le taata hijoo la. Haa? Seruŋ niŋ ɲinaŋ teema kafoolu le taata umra la. Haa? Ɲinaŋ fanaŋ kafoolu le bi taa la hijoo la. I ye a je de, taaniŋ naa dulaa le mu jee ti. Wa amnan, ŋa jee ke laamaaniyaa dulaa fanaŋ ti, niŋ i dunta jee, biriŋ jaahiliyaa waatoo, mantooroo buka ke la i kaŋ. Kele buka ke jee. Haa? Ɲiŋ ne ye a tinna wo kalamuta baloo, Abraha, biriŋ ate ye samoolu fenke, a ko m be kuu ke la Araaboolu la, duniyaa bee be a fo la le. Ala ko a ye taa doroŋ, m be kuu ke la ite la, duniyaa fanaŋ bee be a sa. Haa. A ko a bi taa Alikaaba boyi la, bari ŋa a miira ate la boyoo saŋarata baake le. Wattakhadhu min maqami Ibrahima musalla. Ibrahima la dinkiraa, i ka a fo daamiŋ ye maqama Ibrahima, ali jee ke sali dulaa ti. Maqama Ibrahim, bere le mu, beroo miŋ ye a loŋ ko biriŋ Nabiyullah Ibrahima niŋ Ismaila be Kaaba loo la, i ye a loo fo Ibrahima konjoo danta, a buloo danta, niŋ a ye beroo sika, niŋ a ko a be a laa la Kaaba fenkoo ɲiŋ kaŋ, i ka a fo a ye ɲaadii le, looraŋ kaboo kaŋ, a buloo muka siyaa ma. A dimmaa Ismail taata bere baa doo taa naŋ. A naata a ye a landi fo ɲiŋ kamma a ka loo wo kaŋ, a ye kaboo ɲiŋ futandi. Ali a jiibee Alikaaba be jamfariŋ ɲaamiŋ. I ko i ye ko Ibrahima loota beroo miŋ kaŋ, wo beroo miŋ a be maqama Ibrahim. A be jee. I ye wo beroo ɲiŋ je, i ko Ibrahima loota ɲiŋ ne kaŋ a ye kaboo ɲiŋ futandi. Woto wolu niŋ ntelu daaɲaa ɲiŋ bota ɲoo koto baake le. Doo ti berendiŋ ne wo ti. Bota ɲoo koto baake le de. Haa? Niŋ wo nteŋ, masonkee wo ye naŋ siiriŋ jee naŋ, niŋ i ka seleŋ seleŋ daŋo miŋ londi, muŋ na i si i niŋ wo tembendi noo baŋ? Haa? Ntelu le jamfata wo beroo ti. Ate ka, Ismaila ye wo le katandi Kaaba bala, a ka loo wo le kaŋ, a ye bunkaboo ɲiŋ futandi. Biriŋ a ye bunkaboo futandi, Ala ye a tundunoo tu beroo ɲiŋ fanaŋ bala. Beroo miŋ ye a loŋ ko a be jaariŋ ne, Ala ye a tundunoo tu jee ka a ke ntelu ye kaawakuwo ti. Haa, bari a ye miŋ fo doroŋ, sondomoolu jaata le ka tambi beroo la. Haa. Wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila. I ye a jiibee, niŋ i ye kuloo ɲiŋ jiibee, i ye kaŋo moyi, Araaboolu la kaŋo moyi, i be a fo la ko ŋa laahidoo dii Ismaila niŋ Ibrahima la. Ahidna. Haa? Bari niŋ i ye a jiibee baake, i be a fo la, i be muŋ ne fahaamu la? Amarna. Amarna Ibrahima wa Ismail. Ŋa Ibrahima niŋ Ismaila yaamari, an tahhira baytiya. Ka ali n na buŋo seneyandi. I ye a je le, jalaŋ kana tara jee, feŋ kana tara jee, nte Ala maŋ lafi miŋ na, litta'ifina, moolu ye minnu bi naa ka muruŋ muruŋ Alikaaba ɲiŋ na, wal akifina, aniŋ minnu be itikaafoo ke la jee, minnu be sabati la Kaaba haramoo ɲiŋ kono, War-rukka'i s-sujud, aniŋ sallilaalu. Minnu ye a loŋ ko i be rukuŋo ke la, i be sujudoo ke la. Wa idh, tumoo miŋ na, qala Ibrahim, Ibrahima ko, Rabbi, n Maarii, ij'al hadha baladan aminan. N lafita le i ye ɲiŋ saatewo ke saatee laamaaniyaariŋo ti. Minnu be jee i ye a loŋ ko kele te boyi la i kaŋ. Minnu be jee i ye a loŋ ko masiiboo te boyi la i kaŋ. Warzuq ahlahu mina th-thamarati. I be konkoolu le teema. Woto i ye saatewo ɲiŋ dunkeelu, i ye i harijee yiridiŋ jamaa le, yiridiŋolu soto. I ye a je le? Man amana minhum billahi. Bari n be miŋ la, miŋ laatita Ala la, i ye i la kilimbaayaa sabatindi, n be wolu le la de. Ɲiŋ doolu wolu bali, moo morondiŋ maŋ laa i la, wolu bali, n maŋ wolu daa bula n na duwaa kono. N ko le minnu laatita Ala Taala la. Wal yawmil akhir. I maŋ daŋ ɲiŋ na ka laa ite Ala la kilimbaayaa la, bari i laata ko alkiyaama luŋ fanaŋ be soto la. Ala ko a ye ko, wa man kafara, nte danna liimaaniyaa moolu dammaa la. Minnu kaafiriyaata i kono fanaŋ, n si i so. Haa, n si i so. Haa. Fa umatti'uhu qalilan. N be a dahaamundi la domondiŋ ne la ɲiŋ duniyaa baluwo le mu. I ye a je le? Thumma, wo koolaa, adtarruhu, n si naa a diki, n si naa a sooti, ila adhabin nari, jahannama dimbaa, dimbaa yankankatoo kono. Wa bi'sal masir, miŋ ye a loŋ ko ate le mu labandulaa jawoo ti. N si naa a diki wo kono. N si naa a dundi wo kono. Bi maana, duniyaa jaŋ neemoo. Wo le n na Arrahman fasari ɲaa, a benta baake. Haa? Duniyaa neema bankeeriŋo tiyo mu mansoo meŋ ti, a ka a ke a la joŋolu muumee bee. Haa. Laakira taa le ti. I ye a faamu baake le? Bari niŋ ŋa a jiibee saaɲiŋ teŋ, Maka bankoo kaŋ, hani minnu ye a loŋ ko itelu le be maraloo la Maka la, dimbaayaa miŋ be marariŋ Maka la, kaabiiloo miŋ be marariŋ Maka bankoo la, i bee maŋ ke misilimee ti. I bee maŋ ke misilimee ti. Bari Maka soto feŋo, niŋ i be a talaa la i la buŋo kono, i la kaabiiloo kono, i bee le ka i niyo soto jee. I ye a je le? Bari wo Maarii la neemoo mu duniyaa dammaa le ti. Haa, Ala ye neema baa ɲiŋ ke i ye, i naata a ke, masha Allah. Masha Allah. Haa? I la dimbaa la, i la moo doo bi jee, a be Angleterre, a be buŋ jawoo to. Yaara ɲiŋ kewudee le mu a ti. Aniŋ moo feŋo miŋ ka taa, i ye a miira ka a fo ko a la joŋo le be a bulu. A ye tara ɲiŋ kewudeeyaa le be a niŋ wo teema. A taata, wo le taata faa a bulu Angleterre hoteloo kono, i ye ate fanaŋ, i ye a muta. Bari, i ye a loŋ fatakoyoolu, wolu ka kisikisiroo ke kuu jamaa le. I ye kuwolu kisikisi, i ye a kisikisi, i ye a kisikisi. Foloo foloo i ye a muta nuŋ komi a keta a bulu le teŋ, maŋ tawu le. Komi a la moo niŋ i la joŋo ye kuu ke i la, i ka a fo i ye a liba, a ye fayi i bulu. Bari i naata kisikisiroo ke, i ye a loŋ ka a fo ko a kanu ɲoo le mu a ti. Haa? Bii hani Saudiya mansakundaa maŋ lafi wo kuwo ye janjaŋ duniyaa moolu ye a moyi. Haa? Yoo, Ala ko wa idh. A jiibee Ala ye Maka fo n ye, maqama Ibrahima fo n ye, tawaafoo fo n ye. Bari saayiŋ a ka naa Kaaba faŋo le fo n ye. A ko wa idh, tumoo miŋ na, yarfa'u Ibrahimul qawa'ida. Ibrahima be buŋo la soubassement, ŋa a miira ka a fo le ɲaama, wo Faransi kaŋo le. Fondement mu Faransi tubaabu kaŋo le. A la joonoo, buŋ joonoo. Buŋo la joonoo, masha Allah, masha Allah.